Kitai. Hai. Uh, begulai aku malala baka sekali tu nyadi nama berita kita semua lebih agi kita ke cukup rindu ke uh, jerita Pingat Tuai, jerita uh, Bujang Lembau. Uh, jerita Bujang Lembau Pemata Menua Anak Tegung Remaung Sana ti ditusi uh, Tuai Thomas Tegung Laka. Okey nganti kita meda uh, tu mah kena aku edit jerita kitai pingat tuai kitai. Uh, nama kebuah pingat tuai ngetu? Ni tusun 77 aku kita. Mayuh meh kita WhatsApp aku laban nombor WhatsApp aku mayuh ditemu kita diatu. Uh, jadi aku Semina forward ke kita nama nya iya empu link. Okey nama kebuah pingat tuai ngetu uhh dini tusun tujuh ke 77 uhh kasih amat meh tudah tegung tarik da balut sawa uhh dibelit sawa ku kita lama amat. Pagi tu nadai ga kini tunga iya sanu. Okey sebedau ku nyaut kita nyadi aku tu tadi uhh limpang enda lama ke bukai iya nya. Meri jaku gerah, jaku tesau ngagai semua bala kita ti uhh rindu ka program Pingat Tuai lebih agi kitai ti sama-sama rindu ka uhh adat main asal kitai Iban ba ruai rumah panjai tu. Nyadi enti kita bisi uhh adat main asal kitai Iban Ke dulu suba baka ramban, mengap, pantun, dungai okay uhh orang ke bensera tau madah ka aku tauka kita bisi video kirum ngagai aku au. Pengawa rumah panjai pan tau kirum ngagai aku maka kita mansai nginti uhh begiga ke jelu tang jelu ke uhh haiwan perlindungan enda tau anang okay nyadi baka kita ke nginti bulih ikan tau kirum ngagai aku. Awak ka aku ngeluar ka ba RRPK ruai rumah panjai tu. uhh nyadi nama kebuah ruai rumah panjai kitai ruai rumah panjai kitai RRPK reti nya tadi tu meh endur kitai uhh begelumu begempung begempuru meda cherita asal kitai Iban laban mayuh kitai ditu tadi nyu pulai ke pasar anak kitai bala Orang ke rebak baru nadai nemu pasal utai rumah panjai deh. Nyadi aku ka mansuk ke semua adat asal main kitai Iban, daya idup Iban, mekeni pengidup kitai di Iban ngidup uhh beridup ba rumah panjai, ngiga lauk sebelah tanah utai nya ka dipandai ku ditu magang. Ruai rumah panjai kitai anang anang nyebut utai tu RRPK tu enggau malala aja enggau aku aja ukai. Tu enggau kitai semua enti ulih au. Nyadi baka pingat tuai tu pan uhh enda sigi ungkup kitai. Dek ninga aku ninga sama ninga tuha. Nyadi nya kebuah tu enggau kitai. Ari nya kitai sama-sama ngangkatka channel tu Ruai Rumah Panjai. Okey. Nyadi uhh enggau peluang tu aku meri terima kasih ngagai kita ti udah uhh subscribe okey nyadi 24 hari 24 jam Ruai Rumah Panjai tu dibuka aku dalam 24 jam udah datai 1000 subscribe. Semua bala kita. Ha udah subscribe wah. Tu record jangka aku. Jarang uh, YouTuber boleh 1000 subscribe dalam uh, kurang ari 24 jam. Jadi terima kasih kepada semua laban kita betul-betul nyukung ruai rumah panjai tu. Jadi munyi kepada tadi tu ngi kitai ukai ngaku aja. Enti suba kitai selalu ngarap ke TV, TV tu, TV tu, TV tu dibuka nyebut dam. Kitai ngarap ke gamal kitai keluar, rumah panjai kitai keluar, menua kitai keluar. Uh, jadi diatu jangka aku Kitai bisi chara bukai, alternatif bukai. Aa nibuh ngarap ke TV, kitai bisi YouTube kitai empu. Aa tu YouTube kitai au. YouTube kitai anang ngambu nyebut nya enggau aku enggau kitai semua. Tu nya kebuah kitai mesti ngangkat ka. Okey. Nyadi terima kasih ngagai kita ti udah nyukung, udah subscribe. Pia mega aku meda kita ke enda skip iklan udah bisi nambah ditu. Suba ba channel siti ida ke sebut ku sebedau tu channel PBP endur aku ngangkat lagu. Orang ti enda skip iklan chukup mimit. Kurang ari kosong perpuluhan kosong tiga, kosong perpuluhan kosong perpuluhan kosong tiga chukup mimit enda datai satu eh enda datai satu. Enda datai satu persen aaa. Jadi chukup mimit diatu udah manggai uhh 1%, 1% enggau lebih. Udah chukup manah. Nyadi nya ti ke digiga aku. Nyadi ke bukai nya enda nama nya enggai meda iklan, enda meda iklan skip enggau magang. Nyadi enti ulih. Anang skip iklan laban ari iklan nya meri penatai penisi ngagai kami baka youtuber. Nadai mayuh iklan nya ke batang nya. Dalam satu hari iklan nya kami bulih untung lebih kurang 2 ringgit 3 ringgit lebih. Nadai mayuh. Nadai mayuh nya pengawa youtuber tu ku ku aku ngereja tu kena kitai mantai ka adat main asal kitai Iban au. Nganti aku mikir ka pasal untung mudal kena kiya kiya enda nyadi pengawa kitai au enda nyadi. Nyadi aku enda bekira pasal utai mung kinya nyadi aku ngeluar tu ketegal nya tadi ka ngangkat adat main asal ketiban awak ka bisi da peda nyadi mayuh chara aku nama nya kena ngelaku ke tu uhh kekadang nya tadi lah uhh. Sampai aku pin nubur nya ngejak ke mayuh agi orang komen. Okey bukai bukai ke belaya bukai mayuh orang enda nemu. Nama sida tu nya belaya bukai. Nya siti teknik kami youtuber kadang kadang screenshot ku engkah ke ba Facebook awak bala nya. Enti nadai isu enti nadai kontroversi orang nadai nemu nama channel uhh ruai rumah panjai tu. Nyadi keterubah aku ngeluar tu aku mesti ngaga iya. Kati ko orang. Angat mimit. Taja pa chara nya nentu manah mayuh orang enda setuju. Nama chara deh ke nya sanu nya chara aku. Aku pun belajar ari orang ke nemu agi ari aku ke ngajar aku suba. Iya madah chara gaga. Gaga chara mung ke nya sanu. Endang ngachau kitai tu peda jai mimit tang YouTube kitai niki ku iya. Oh amat ga ku. Okay minta ampun lah nganti kita bisi dep pin aku. Komen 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 okey manah nya muji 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 nganti ku pin nadai mayuh orang tanya nya komen komen dia orang ke nyuka. Tang enti komen ke bisi angat mimit aku lalu pin aku lalu nimbal ka ooh mayuh orang nya dia. Nyadi enti sida iya nama nya enti sida iya betimbal dia uhh nyadi dalam masa yang sama iya pan lalu play nya pama meh sepuluh sen 20 sen masuk. Okey okey uhh nya bisi manchal mimit lah tang nya uhh chara kami youtuber kadang kadang. Macam-macam chara kena kami promosi sereta awak ke mayuh orang view, mayuh orang ngiga. Okay. Ah, nama kebuah kitai ngetu? Ah, nya aku padah aku. Nyadi kebuah kitai ngetu, aku bisi madah dulu suba ba WhatsApp group aku bisi madah. Kitai semina beturut lapan hari aja. Lapan hari aja. Start hari empat minggu dudi suba sampai hari empat kemari. Sehari tu hari lima, lapan hari aja. Engka sida tu kelalu Kelalu rindu, kelalu gagit. Temu tu pagi nama sida itu mayuh amat WhatsApp aku apa. Minta ampun oh nganti aku enda tebalas ke WhatsApp kita. Kelalu mayuh laban WhatsApp aku kai kita aja ba nya ba pasal belagu pan sigi mayuh temu aku nadai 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 belike nya ah. Laban naka aku udah nadai orang bala ngachau aku. Okey nyadi nama kebuah kitai ngetu uhh kitai ngetu uhh enda lama laban utai nya sigi udah dipadah ka ku suba udah diperambu ku suba kitai semina bejurut lapan hari. Nama kebuah ku meri lapan hari tanda aku ngetuai Thomas Tungan Laka meri terima kasih ngagai kita ti udah nyukung kami dua subscribe udah chukup mayuh okey. uhh skip iklan pun udah kurang udah niki nambah agi nyadi orang ke enda skip orang ke orang ke skip iklan makin kurang nyadi orang ke meda iklan makin nambah diatu udah chukup manah nyadi uhh ketegal nya meh aku lalu berunding enggau tuai tu Teguh Leka ari nya minta kitai beturut lapan hari ke tanda terima kasih ari kami dua ngagai semua bala kita ti udah nyukung. Nya kebuah iya okey. Ukai ngetu uhh ukai ngetu ukai ngetu lama ngetu enda lama. Pagila bisi baru iya hari lima au uhh nyadi diatu aku ngerikod jam berapa uhh semilan 19 aku meda mesej kelalu mayuh nya aku aku. Aku enda ulih reply dulu mayuh akai nyadi aku bejaku mung kitu lalu madah ke kita au. Nyadi terima kasih ngagai kita ti udah nyukung subscribe udah nyukung meda view enda skip iklan pia mega jaku peransang ari kita terima kasih. Pia mega bisi kita udah ngayuh video tang mayuh video nya tadi bediri anang ambi video bediri beketo enti ulih anang ambi bediri beketo ambi beketo melintang beketo ngagai aku. Api chukup api chukup anang kelalu petang anang kelalu jauh. Sedang-sedang anang ga kelalu semak meka nya. Okey, begitu cukup nganti kita bejako, nganti ngajak semua tubuh meka nya meh. Anang kelalu kasek-kasek, okey nya. Okey, terima kasih mega ngagai kita ti udah nyukung nganyung video nya tadi au. Nyadi uhh nama jerita udah pingat tuai tu uhh nyadi ila ku madah, ila kami dua tuai tu masu ngelaka madah nyadi kita meda diatu 70 uhh 77 uhh tu iya uhh tu iya okey 77 pagi ila 77. Em tu iya. Pagila 77 ga bisi gambar nama tu. Bunsu Roy Labang. Pagila 77 gambar Bunsu Roy Labang nengah aku da gambar ari nya. Jangka aku meh kinya meh ku aku ukai ukai iya nya au. Udah nya 78, 79, 80. 80 tu iya nya tusun ti ke penudi. 80 tu ambis cherita tu ila. Kena 18 hari bulan enam taun 2020 hari empat ambis iya au. Nyadi udah nya ila hari empat, hari lima, hari enam. Enti nadai penanggul hari enam kena uhh 18 kena 20 hari bulan. 20 hari bulan enam kitai ngepun enggau cherita baru. Aku bisi nanya dalam group kami siti da lah. uhh sida kami meri sukung ngagai aku. Kami bisi siti dalam group. Aku meri meda meda kaji selidik ni cherita ka peda kita mayuh ke meda cherita tampung cherita Empulu, cherita Empari, cherita Mengga, cherita Rimong Ruma mayuh agi cherita ke bukai tang nya tadi lah aku meda uhh Mayuh ke rindu ke cherita Empari, mayuh ke ngasuh nyambung cherita Empulu. Okey. Nyadi nama-nama pemutus ila kitai madah lah au. Nyadi uhh enggau peluang tu sekali lagi aku sekali agi aku meri terima kasih ngagai semua bala kita ti udah nyukung subscribe. Padah ka padah agi au diatu bedau entu mayuh uhh baru 5000 subscribe. Eh ke batang iya subscriber tu uhh aku meda lah aku meda uhh bedau beratus setengah. Erti ne tadi uhh orang ke meda pingat tuai tu dalam sehari bisi uhh 13 atau 14 ribu mungkin nya. Reti nya kurang ari setengah kita subscribe. Mayuh kita tu enda subscribe. Okey. Nama kebuah aku mesti ngasuh kita subscribe? Ari subscribe nya meri peransang ngagai aku. Mayuh agi subscribe, subscriber tu tadi kitai peda kitai kuat. Mayuh follower. Nyadi enti kitai da mayuh follower nyadi aku ka mantai ke macam cerita adat main asal kitai Iban ngeremai manah. Enda nya nyalah baka sesen TV meh nya au taja iya ukai TV disebut kitai YouTube. Okey. Nyadi udah agi mayuh agi ila woo mayuh mat aku pegaga aku peransing mayuh agi tu keluar ku ila au. Aaa syukur kita. Nya kebuah subscribe tu chukup beguna amat. Share share anang enda share. Tiap kali kita udah meda tu share di dalam WhatsApp group di dalam apa di dalam media sosial ke bukai, Instagram, di dalam Facebook, share ja nadai pedis nya. uhh Laban ku meda mayuh agi bala kitai ti nyukung uhh kati ku madah uhh nyukung enggau penuh ati. uhh Nibuh ke jiwa mung chara sida nyukung uhh chukup manah sambut ari sida iya sampai sida nyukung nyebut utai baka tu sampai nama utai digaga sida iya uhh nibuh ke nyebut. Chukup chukup manah nyadi utai nya tadi uhh chukup lembun jaga aku ngagai kita semina nyulik ke share nya aja tauka klik uhh subscribe tauka jaku melayu langgan uhh langgan. Mayuh ga bala ne udah langgan te cikgu screenshot ne meda peda aku klik unsubscribe uhh udah subscribe ditekan ne baru nyadi unsubscribe nadai ngawa ok kita sama belajar ok youtube tu utai ke baru ok. Ok nyadi nya aja ari aku malala nya mayuh cherita pagi tu nyadi aku arap ke kitai uhh sama-sama uhh lantang senang gayu guru gerai nyamai udah 13 minit nya tepeda ku tadi enggai ku lupa nya aku bejaku mar ga kitai atas sigi ka bejaku deh arap ke kitai gayu guru gerai nyamai lantang senang chelambap enggau menua arap ka uhh channel tu maju ngangkat ka adat asal main kitai iban munyi ku tadi giga orang ke nemu. Enda main asal. Aaa siti dak aku nai ingat enggai nai ingat madah. Aku bisi ngiga siku orang ke landik amat aaa nusin sera. Aaa suba aku dah bisi ngiga nanya ba Facebook tang nadai respon. Jangka aku orang enda nemu lah. Aaa inya aaa Lebong anak Tanjung lah. Lebong anak Tanjung. Ari mit aku agi primary aku tu agi sigi ari mit aku gila main asal kitai Iban tu. Laban aku sigi besai ba rumah panjai. Enda taja pandai nadai kasut kaki ayam ku kitai. Enda sigi idup uhh nama nya ba rumah panjai. Aku ninga ensera tu chukup manah. Nya kebuah aku nganti udah besai tu aku sigi ka mansut ke ensera tu ba ba YouTube tu. Nulung ngiga ka aku au Lebong anak Tanjung orang sida madah orang Ari Lake Semanggang ga. Ari Lake Semanggang iti kitai serumah enggau iya tu, sebala enggau iya tu, tepengelala iya tu. Tau madah ka aku contact aku au, nyadi madah ka aku awak ka aku ulih ngiga iya tu ngeluar ka ensera kitai Iban. Chukup manah aku chukup rindu ka ensera, pantun aku rindu, ensera aku rindu, ramban aku rindu rindu uhh nama sanggai ku rindu, dungai ku rindu mayuh agi leka sabak aku. Leka sabak tu lain cerita la au nya kena ngading orang ke udah parai au. Nya pan manah adat asal kitai Iban ok. Ah ok nya aja ari aku nya panjai jaku arap ke kitai gayu guru gerai nyamai aaa lantang senang dua kali nyebut ka meh bejaku ok nya aja arap ke kitai tetarik sama nyukung aaa ruai rumah panjai kitai RRPK arap ke cerita udah tu ila manah agi arap ke tuai Tegumas Teguh Laka. Gerai lantang senang enti enda gerai enda bisi kitai cerita. Ok nya aja mayuh becerita tau ok terima kasih enda ngetu bejako. Ok selamat pagi nya aja ari aku Malala ti nyadi admin ruai rumah panjai kitai. Terima kasih selamat hari gawai.